Hi guys. Good evening guys. Okay, so tingnan niyo paligid namin guys, puro tubo. Mabalik ta kay Araswang. Mabalik ta. Kaya na. Hey guys, ari kami subong sa guys, sa lugar namon. Puro tubo, galakad kami sa akon bata guys, oh. Breng, hello, Breng, hi. Breng, hello, anay, Breng. Breng. Hello, hello. Hello. Tuloy na. Ulit ta. Puli na kami guys, dulom na guys. Hi guys, good evening. Tubuhan ang amon lugar guys. Kaliwat kanan, puro tubo. Guys, ang baby guys, oh, lakat guys, oh. Bre! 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 Dali na, dali na. Dali, Araswang. Araswang. Ako gusto naman. Ano? Boitik? Boitik? Dilim na guys. Hello, sige na, hello. Hello guys. Hari kami sa guys. Yes, si Manong sa guys. Batong ama?
Ipagyayabang pag may bagong bilhin, mahal na pabango. Kapag bago ang shoes,